Berikut fakta unik Bim si Shark Fin di Chainsaw Man. Bim ini Fin dengan kekuatan hiu, jadi dia bisa berenang bebas di mana aja, termasuk tanah dan bangunan. Tapi yang lebih gila, dia loyal banget sama Chainsaw Man, bahkan manggil Denji dengan Tuan Chainsaw. Dia emang kuat, tapi juga ceroboh dan sering bertindak tanpa mikir panjang. Selain itu, Bim nggak pakai senjata loh, dia lebih ngandelin kekuatan tubuh hiunya buat bertarung. Meskipun sering panik, dia selalu ada buat bantuin Denji. Sayangnya, kayak banyak karakter lain, dia akhirnya gugur dalam pertempuran.